Sumamente contento pasobra como Minister di Deporte actual nos a compromete nos mes cu e meta di introduci un maneho nacional di deporte pa prome biaha na Aruba. Hopi tabata e intentonan durante ultimo decadanan, pero na cierto momento nos tin cu uni pa nos por logra esaki. Un vision y mision cu mester wordo carga dor di tur e partnersnan den e veld di deporte y awe nos prome stap grandi ta despues cu Conseho di Minister a aproba un comision nacional cu lo ta hiba e encargo di no solamente yuda desaroya e maneho aki cu lo mester wordo aproba eventualmente, pero tambe pa institui un sportraad na Aruba, cual lo ta e raad cu lo mester controla e ehecucion di e maneho aki eventualmente. Awe, den e facilidad aki, den e vergaderzaal di SSA, nos tin tur partners hunto sinta na mento, na mesa. Mi ta gradici nan inmensamente pa nan participacion y nan commitment y mas cu tur cos hopi contento pasobra mi ta hopi positivo cu e resultado aki ta bay duna pa prome biaha un aprobacion di un maneho di deporte na Aruba cual pa hopi aña Aruba ta boga p'e, cual lo mester crea un vision, mision y mas cu tur cos un coordinacion di locual cu ta e trabounan pa nos por garantisa un infrastructura fisico pero tambe un infrastructura di pensamento y ideanan con nos por keda inverti den e ciudadanonan di nos pais y ofrece un miho futuro pa tur hende, osea mucha, hoben y nos grandinan. Awe mi ta sumamente contento y agradecido.